Merheba, Xwedê ji te razî bî. Sekin, durum senîn? Baş o. Sekin, nomê ti xêr? Namê mi Hacî Mihemed. He, Hacî Mihemed, ti çend serrî? Ez 80 serrî emrê mi. Eskerîye ke? Eskerîye ke. He. He, 1938 ana de 60 de tezkerem girewt. He, ti eslê xwu ça ra yî? He, eslê xwu Mutkî. Mutkî. Mutkî Zazasî. Zazê Mutkî, he? He, Mutkî yanî. Eynî Mutkî eşîratîyan, Mutkî eşîratîyan e. He. O, Mutkî heme Zaza yî? He, tabî, 68 de amene tiye, 68'den başlamışê esnafey ke o. Emrê mi bîyo bi 80. Emrê mi tam 80 serrî yo. Mi başlamışê enî ke o, esnafey ke o. 68 de amene tiye. Tam 50 serrî kereno. Maşallah. E, ti hene emeklî nîvêne emeklî? Emeklî bîyane, emeklî. 25 serrî yo ez emeklî bîyane.